Merhaba, Think Talks özel yayınlarımız devam ediyor. Yanımızda Yeditepe Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tolga Aksu var. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok teşekkürler, çok iyiyim. Sizler nasılsınız? Bizler de iyiyiz. Nasıl geçiyor tercih tanıtım günleri? Yoğun bildiğim kadarıyla bütün fakültelerde. Evet. Çok başarılı geçiyor aslında. Hakikaten öncelikle ben sizi bu programlarınızdan dolayı tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok güncel paylaşımlar yapıyorsunuz. Ardından da tüm öğrenci arkadaşlarımıza çok mutlu ve huzurlu olacakları bir tercih dönemi diliyorum. Ama çok güzel geçiyor bizim üniversitemiz adına. Çok sevindik hocam. Çok teşekkür ederiz güzel sözleriniz için de. Hayal kırıklığına uğratmayacak bir soru olmasını diliyorum ve tıp istiyorum. Ama bu mesleğe uygun muyum bilmiyorum. Bu kötü bir soru mu hocam? Aslında kötü bir soru değil. Tabii tıp fakültesi birazcık daha meşakkatli bir eğitim sürecini gerektiriyor ve sonrasında da çeşitli sınavların karşımıza çıktı ama hakikaten Türkiye'de de dünyada da hala en saygın mesleklerden bir tanesi. Dolayısıyla okumayı seven arkadaşlara ben tıp fakültesini okumalarını tercih etmelerini tabii ki tavsiye ederim. Ama hocam başka şeyleri de çok fazla var tıp. Gerçekten çok zor. Hani okumanın dışında da bence artık o sizin bir şekilde yaşam biçiminiz oluyor. Doğru mu düşünüyorum? Evet, aslına bakarsanız bu yönden de bir tıp fakültesini neden tercih etmeliyim ya da hangi tıp fakültesini tercih etmeliyim sorusu önümüze çıkıyor. Çünkü evet, tıp eğitimi aslına bakarsanız iki temel farklı bölümden oluşuyor. Bir tanesi bunların klinik öncesi dediğimiz tüm aslına bakarsanız ana bilim dallarının bilgilerinin aslında temelini oluşturan kısım ve bunu ilk 2 senede de 3 senede öğrenciler öğrenirken ardından da klinik dediğimiz ve biliyorsunuz bir sürü artık o klinik dallarının bile alt ana bilim dallarının olduğu bir eğitim sürecinden bahsediyoruz. Dolayısıyla evet, zor, birçok konuda sürekli bilgilerinizi update etmeniz gereken bir alan. Ama gerçekten okumayı seven insanların hayatı boyunca da devam etmekten keyif aldığı bir bölümü ya da yaşam biçimi olan bir işi aslında tasvir ediyoruz burada. Evet, çok değerli bir meslek hocam. Çok Saygımız tabii ki sonsuz. Peki Yeditepe Tıp'ın özelliklerinden, farklılıklarından, eğitim anlayışından da biraz bahsedelim mi? Burada tabii şunu mutlaka vurgulamak lazım. Aslına bakarsanız Türkiye'de kurulan ilk vakıf üniversitesine bağlı tıp fakültesidir. Yeditepe Üniversitesi. Bu çok önemli ve ilk mezunlarını 2002 yılında veriyor. Dolayısıyla tabii bu arkasında büyük bir deneyimi getiriyor. Evet. İkinci nokta aslına bakarsanız şu, devlet üniversitelerinde de bizler de aslına bakarsanız tıp fakülteleri hep ayrı bölümlerde konumlandırılmıştı ama bence Yeditepe Üniversitesi'ndeki en temel avantajlardan bir tanesi ana kampüsün içerisinde olması tıp fakültesinin. Böylece öğrenciler gerçekten evet tıp fakültesinin okunmasındaki zorluklarının yanı sıra ama bütün üniversite öğrencilerinin yaşadığı o kampüs hayatını yaşayabiliyorlar. Gerçekten bizlerin birazcık eksik hissettiğimiz hayatımızda kısmı oydu. İkinci bir nokta, biraz evvel de söylediğim gibi aslına bakarsanız klinik öncesi dönemdeki eğitimlerin özelleştirilmiş laboratuvarda ya da çeşitli simülatörler vasıtasıyla pekiştirilmiş eğitimin alınması açısından çok oturmuş bir tıp fakültesi var ve tıp fakültesi binası var. Çok özel ve yeni teknolojiyle donatılmış laboratuvarları var. Bunlar açıkçası çok önemli. İlk 3 senede öğrenciler bu sayede preklinik dediğimiz o klinik öncesi eğitimi çok iyi alıyorlar. İkinci tarafına geçtiğimiz zaman eğitimin bu sefer de tabii eğitim ve araştırma hastanesi portföyünde hastaları görerek aldıkları klinik eğitimden bahsediyoruz ki bu anlamda da Yeditepe Üniversitesi'nin 2 tane büyük hastanesi var ve öğrenciler aslına bakarsanız bu hastanelerde bütün bölümler hakkında ve alanında çok uzman hekimler tarafından hastayla birebir iletişime girebiliyorlar. Bunun dışında da daha yoğun hasta görülmesi gereken bölümler içinde çeşitli eğitim araştırma hastaneleri, o alanda çok hastası olan eğitim araştırma hastaneleriyle yapılmış anlaşmalar var ki bu anlamda da o tip bir destek de alabiliyorlar. Bunlar bence çok önemli bir tıp fakültesi için. Evet, staj için de çok evet. Önemli değil mi? Evet, mutlaka çok önemli. Diğer bence çok önemli bir nokta ki bütün öğrencilere açıkçası ben seçim yapacakları zaman buna mutlaka bakmalarını öneriyorum. Akreditasyon. Şimdi akreditasyon aslında şu demek. Sizin bitirdiğiniz tıp fakültesi başka ülkelerde tanınıyor mu? Bunu sadece ve sadece hani Türkiye'de çalışmak istemiyorum, yurt dışına gitmek istiyorum gibi düşünmeyin. Mesela tıp fakültesi eğitiminiz içerisinde Avrupa'da bir yerde acaba orada eğitim nasıl alınıyor diye görmek isteyebilirsiniz. Dolayısıyla sizin tıp fakültenizin tanınıyor olması lazım. Dolayısıyla Yeditepe Üniversitesi'nin özellikle Erasmus Plus projesi kapsamında Avrupa'daki birçok ülkeye öğrencilerimiz staj için gidebiliyorlar ama bunun dışında Amerika'da da İngiltere'de de bu tıp fakültesi akreditedir.
Yani sizin diplomanızın yurt dışında da geçerliliği vardır ki bunu mutlaka öneriyorum incelemelerini seçim yapacak arkadaşlara. Evet hocam, bu bilgileri de belki zaten hani internetten web sayfamızdan ulaşıyorlarsa da eğitim dilini de sorabilir miyim? Çünkü hani Think Talks'tan takip edip bilgilenen öğrencilerimiz de var. Şimdi eğitim dili ilk kurulduğundan beri İngilizce. Yeditepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin. Bu neden önemli? Bizim aslında ben tıp fakültesi okurken birazcık daha Latince ağırlıklı görüyorduk ama bütün ülkelerin, aslında bütün bilim adamlarının ortak dili konuşması adına bugün için biz İngilizce diliyle tıp fakültesinde ve sonrasında makaleler yayınladığımız zaman da ya da çeşitli konferanslarda konuşmalar yaptığımızda da artık bu dil konuşuluyor ve bu anlamda şu önemli. Biraz evvel sizin aslında söylediğiniz tıp eğitimi hiç bitmeyecek. Yani mezun olacaksınız, tıpta uzmanlık sınavı ya da başka sınavlara gireceksiniz. Ondan sonra akademik kariyerinizde yükselmek isteyeceksiniz ama bunların hepsinde aslına bakarsanız yapacağınız yayınlar ya da takip etmeniz gereken yayınların dili İngilizce olacak. Ve dolayısıyla ben mutlaka ve mutlaka çok iyi bir İngilizce bilgisi açıkçası bütün arkadaşlarıma öneriyorum. Çünkü bu sizin tamamen özgür olmanızı sağlayacak bilim anlamında, yenilikleri takip etmek anlamında. Evet. Mezunlarla iletişimlerin de ben devam ettiğini gözlemliyorum. Ben de aslında Yeditepe mezunuyum. Yeditepe mezunları biraz sizin dediğiniz sebeplerle de bu güzel kampüste bir arada olmanın, çok insanla iletişime geçmenin verdiği bir şey belki bu. Mezunlardan nasıl geri dönüşler alıyorsunuz hocam? Aslına bakarsanız şöyle birçok mezun ya da okuyan arkadaşımızla, internler yani 6. sınıf öğrencileriyle ya da daha alt sınıftaki öğrencilerle aslına bakarsanız sürekli e-mail üzerinden konuşma şansımız oluyor. Derslerin dışında da. Hiç belki de tanımadığımız öğrencilerden de. Çünkü aslına bakarsanız bu bir aile birlikteliği gibi. Çünkü tıp fakültelerinde ya da hekimlikte şöyle biraz farklılık var. Birazcık da usta çırak ilişkisi gibi. Dolayısıyla aslına bakarsanız öğrencilerinizle ilişkiniz hiç kopmuyor. Çünkü farklı anlamlarda farklı yollar açmanız gerekiyor ya da farklı birliktelikler yapmanız gerekiyor. Bunun içerisinde mesela klinik çalışmalara dahil olmak gibi. Burada çünkü sizin için bir sınır yok. 4. sınıf öğrencisi de olabilirsiniz, 6. sınıf öğrencisi de olabilirsiniz ya da bambaşka bir hastanede hekimlik yapıyor da olabilirsiniz. Aslına bakarsanız bunların hiçbirisi bu birlikteliğe engel bir durum değil. Evet hocam, sizi şimdi makaleleriniz konusunda da tebrik etmeden geçemeyeceğim. Biraz onlardan da bahsetmek istiyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla çok fazla hem yabancı hem Türkçe çok fazla makaleniz var. Çok teşekkür ediyorum. Aslına bakarsanız bu çok önemli tabii. Birazcık şöyle düşünmek lazım. Fark yaratmamız lazım hastalarımız için de. Bunun için de yapmamız gereken tabii araştırma. Çünkü bilimde şöyle bir şey yok. Bu bana göre doğrudur. Aslına bakarsanız bunu mutlaka gerçekten olup olmadığını bilimsel verilerle ortaya koymanız lazım. Ben de bunun için uzun yıllardır tabii çaba sarf ediyorum. Aslına bakarsanız Yeditepe Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak gelmeyi istememdeki sebeplerin en başında da bu vardı aslına bakarsanız. Hani sadece bir klinisyen olarak değil ama araştırma projeleri yapacağımız zaman da farklı bölümlerden de destek alabileceğimiz aslına bakarsanız kombine bir üniversite olmasını istiyordum. Bu anlamda hatta geçen hafta çok kısa söyleyeyim, Amerika'dan 6 tane dünyaca ünlü elektrofizyolog yani kardiyoloji üzerine ritim bozuklukları uzmanı olan hekim bizden eğitim almak için geldi. Bu çok tabii üniversitemiz adına da ülkemiz adına da gurur verici bir şey ama bütün bunların yapılabildiği bir yerde çalışıyor olmak tabii bunları da sağlıyor. Evet hocam, bir de ben şu gözlemimi de söylemek istiyorum. Ben yani şimdi burada Think Talks'ta 40'a yakın röportaj yaptım ve gerçekten hocalarımızın çok pozitif, öğrencilerin çok yönlü olmasını da çok önemseyen, onlara umut ve bu kaygılarından uzaklaştırmak da isteyen hocalarla, ki siz de keza gerçekten öylesiniz ki bu tıp için bence çok daha önemli, tıp gibi zor bir eğitim için. Güler yüzünüz için de hem böyle teşekkür ediyoruz, etmek istiyoruz hem de bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum? Evet, aslına bakarsanız hatta daha ileri gitmek lazım. Bundan sonra da bizlere de şöyle bir sorumluluk düşüyor. Aslına bakarsanız tıp fakültesi için öğrencilerimizi ya da diğer fakülteler için de biz şunu unutmamalıyız. Bizler öğretim üyesi olmamızın, bu ünvanları almamızın sebebi öğrencilerimizin olması. Dolayısıyla burada pamuklara sarıp sarmalamak lazım bu konuyu. Çünkü gerçekten bir tane öğrencinin bile kariyerini etkileseniz bir konuşmanızda aslına bakarsanız o bakacağınız birçok hastaya daha farklı bir şey yaratacak. Çünkü o kişi de bir sürü hasta bakacak ve bir sürü hayat kurtaracak. Dolayısıyla ben
açıkçası tıp fakültesinin öğrencilerini ve tıp fakültesi öğrencilerine verdiğim dersleri inanın birçok uluslararası kongrede hiç heyecanlanmıyoruz artık sürekli konuşmalar yaparken, ama tıp fakültesi öğrencileriyle birlikte olmak gerçekten farklı. Çünkü onlara çok özel bir yön sunmanız lazım. Bu çok heyecan verici bir şey. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için, her şey için çok sağ olun Ben hocam. çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.